Suatu hari, Udin, seorang bocah iseng, menemukan topi tua di gudang rumahnya. Tertulis di sana, topi ajaib, dapat memahami bahasa hewan. Udin pun memakainya dan langsung menuju ke kandang ayam. Dengan penuh semangat, Udin bertanya pada seekor ayam, "Ayam, kamu ngomong apa?" Ayam itu menatapnya dan berkata, "Kukuruyuk." Udin bingung dan mengeluh, "Topi ini bohong." Tiba-tiba, ayam lain di sebelahnya berbisik, "Jangan kasih tahu kalau kita sebenarnya bisa bahasa manusia, nanti dia minta cerita dongeng tiap malam." Udin terkejut mendengar itu dan terbahak-bahak, "Ayam pintar, ternyata kalian lebih licik dari